Yn Ysgol Bryn Tabor, rydym eisiau ysgogi ac ysbrydoli ein disgyblion i fod y gorau a gallant fod, ac i few'n hapus a bod yn hyderus mewn byd sy'n newid drwy'r amser. Mae llais y plentyn yn bwysig i ni. Mae'r disgyblion yn ymfalchio fod ganddynt lais cryf i ddylanwadu ar ei dysgu. Mae'r athrawon yn cynllunio profiadau cyffrous, heriol a blaengar ar draws pob maes dysgu a phrofiad. Mae'r cwricwlwm yn darparu profiadau dysgu hwyliog yn ein cymuned leol, gan annog disgyblion i fwynhau ffordd iach o fyw. Rydym eisiau'r disgyblion wybod ei bod yn rhan o'r gymuned ac yn perthyn i Gymru, ond hefyd i ddysgu am wahanol ddiwylliannau a'r byd cyfoes.